Ar to uggwá beci age nai na. Kena gori zol uzu zaite añí uggwá bar zai. Sai, ó bazi, ami, ya Allah, ham céc, ar kismot bodoli giyé de, kúci ó. Házaro lakó manúic ham gorédde éçe bútore, añí nize yó éçe bútore así, ham gorír. Endilla ham gorír, ham goitté goitté añí nizeré nize báfidde. Endilla meçi hañçar mazé kessú mal ókkol fade éçe bútore bicí asé, kintu añárar nosíbor mazé nái. Kiyólla endilla meçi hañçar mazé, meçir bútore mal dól fade ín añárar kualot nái. Añára nofaiyúm falla. Añárar zibon endilla meçi hañçar mazé zaibói de nái. Eéngoríyore duk goríyore meçi haçidde. Maincé eto dulla ziníc fai buli hoór, añára kiyólla nofai? Accá. Tarfore añí entú kurí sai, añár kismotor mazé honó kessú asé né honó. Te kurí éçe bútore honó eçé tolmol sai, kessú ekkán dahá zar falla ekkán, dhákor dhukor maincé honó dekér né. Ekkán agor kúsari sai, ó bazi kismot kúli giyé falla zol zol, ó bazi sai, honikka dekér né honó, asté gorí bóri felom. Honó dhákor dhukor maincé ót faiye né, ót do no fa. Añár kismot kúli giyé falla de raijjo yián loiyóre. Ú, azi yián loi kore céc. Añí to yala uggwá bar zai naiccé fán goríyore. Maincóre cómak diyóre añí entú ki ói zaiyum, zolor ikká zaiyum. Tarfore yián dóriyóre saiyum. Keén keén óiye de, mani yiánor bútore ki asé de, yián añáttu saá foribó. Ehón maincór muúntu to maincé dekíbo. Eçé gorá no zaibó ehón. Tóile Ar to uggwá beci age nai na. Kena gori zol uzu zaite añí uggwá bar zai. Añár dhákottu manúic asé de, ite honó deikké no honó, ite honó hoi fare no, manúic zon aiyé no honó tolmol sai. Asté gori yián ki sai? Yián zafot mazé dóra kana zar sai, niyale sai. Ó bazi, ami, ya Allah, ham céc, añár kismot bodoli giyé de, kúci ó, añí dhoóñr manúic ói zaiyum. Añí aijjó ham céc, añí ekkore bilding gór bani felaiyum, zotó gori fañsot bóri felai. Honó ite deikké né? Ite to honó no deké, añí dhoóñr manúic ói zaiyum, ya, zaiyóre ham goijjum. Bada kúci ói kiyá lager bái? Noó, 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 kúci ói de noó. Age dekilam de zolot. Age dekilam, ar kúci ói naki bái? Ite honó zani faijjé ni añár asoliyot? Noó, noó, noó. Na, bada, tui naki meçir bútore gessó bái, añáre no hoó de bála. Añár to tui meçir bútore kekka, meçir bútore kekka meçai loi fán lage to. Ite barbar ká fusár gorór, ite honó otó ini, e madar cútore hon lage ura ditam, hon ekkán hoó gori. Noó, noó, kessú no fai. Ín ehón no hoó de. Eçé meçir bútore ín age faite de, ehón no fa. Tui to añárar bondú dol, tui to razi razi dol manúic ói lage, tuáñra asé, eta asé na. Tui meçir bútore kekka meçai loi, añár dikte fán lage to. To hone ki de na, eta añára dui zone kessú no fai, Dóro, noó, noó, hon hoó de, eilla noó, eilla noó ni. Í maincé no óiliyo, no óiliyo, mani ehóno zobanor mazé ki age faite de, ehón no fa. Ehón maincé meçi gori bicce no báfe de, añí kessú faiyum, bála kessú faiyum. Hále ehóno kessú faide noó. Din bór óde de gorom faide.